Terima kasih terus begulai enggau kami ba TVS. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 4 lemai begulai enggau aku Steve Dawi. Kita terus ngagai isi berita. Register vaksin COVID-19 percuma ungkup rakyat Sarawak nengah MySejahtera diatu udah dibuka. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas madahka mensia mayuh ulih ngeregister ngena MySejahtera ba telefon bincing diri empu. Uggah ke mega Chairman Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Negeri JPBN Sarawak ngelalau mensia mayuh nak sengapa register ngagai sesapa ti bisi meri pom register vaksin. Program bertucuk vaksin di Sadang berengkah ujung bulan tu di Sarawak nengah tiga fasa. Ko Uggah madah program tu berguna amat dikena nyaga diri serta nagang pengelekai COVID-19 laban enti kita ulih nyaga diri, kita mega ulih nyaga orang bukai. Harinya aktiviti ekonomi pengawak bersesari ngau penghidup kita ulih pulai bakal selama. Uggah masuk ke jakunya maya nemuai ngagai palan operasyen COVID-19 di Kampung Sungai Maung ngau Taman Univista Maya Arinam. Nyempulang Uggah ianya Menteri Kaunsil Kandang Menua ngau Pengawak Berumah Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian. Nangkan kenya register tucuk vaksin dekat diteruskan nyentuh nyapai target 80% rakyat nerima vaksinnya. Pihak ko pengatur program tucuk vaksin COVID-19 menua kemegak Menteri Sains, Teknologi ngau Innovation Khairy Jamaluddin. Ketua Direktur Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah seberautu madah ke Menteri Pengerai KKM udah bisa cara proses ngeregister lalu udah ngelala bagi raban ke patut nerima tucuk vaksin. Nangkan kenyak Khairy madah ke sentang status vaksin bukai ke dekat diterima menua bagian regulatori farmasi menua NPRA senaka ulih ngulih ke penerang vaksinnya sebedau dikebenar ke diguna. Kelimpah harinya, Khairy madah vaksin Sinovac dipelabak ke datai kena 27 Februari tu tang agi ngantik pemenar hari NPRA lalu vaksin AstraZeneca dekat datai bulan Mac tu. Untuk Februari 2021, Malaysia udah nerima bekal vaksin COVID-19 sepenyampau 66.7 juta dos dengan fasiliti COVID ngameli hari 5 pengeluar vaksin COVID-19. Perintah megak disadar nyain kontrak ngulih ke vaksin COVID-19 Johnson Johnson dari Amerika Syarikat dalam tempoh kesemak. Pengawak mansiak vaksin ke dikeluar ke Pfizer-BioNTech ianya vaksin COVID-19 keterubah diberi pemendar register. Hari Opis Berkuasa Nagang Dadah PBKD ngau bagian regulatori farmasi menua NPRA patut dipejalaika. Vaksinnya megak mesti dekat semampai di patau terit sepengudah ulih dikena. Ketua Direktur Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah madah vaksinnya diberi pemenar maya 8 hari bulan 1 ke udah. Ia masuk ke jakutnya pengudah nyambut penatai bekal keterubah vaksin bak Padang Bilun Antarabangsa Kuala Lumpur maya hari Minggu. Terang Dr. Noor Hisham, register berpenetapnya dikena ngelengkas ke pengawak merek vaksin COVID-19 tebal agak sepemanyai timpuh hingga penyakitnya agak ngelekai berpelasar ke cara kepatut. Caranya nyerangkung ngemerat ke sukut kualiti, pengelikun serta pengasih vaksin. Tambah ia pentebak bukai dikena ngulih ke pemenar ianya vaksin ke udah beregister atau ke diberi pemenar dikena lebuh bisik penusah ngenyit nyadi. Pemenar ngenanya ari Upis Regulatori Menua Pengeluar atau ke Upis Regulatori ke Dimalin PBKD atau ke Gerempung Pengerai Dunia. Kita ngagai berita bukai. Perintah dekat cakah dalam pengawak nyemelak ke sukut penghidup ngau ekonomi menua ke diatu agi betapi ngau pengelekai COVID-19. Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin madah, perintah seruran ninga penemu ngau mending ke sebana rakyat ti terkeruga di menua tu. Oleh sebab itu, kerajaan telah memperkenalkan pelbagai dasar dan inisiatif termasuk pakej rangsangan ekonomi dan yang terbaru pakej bantuan pelindungan ekonomi dan rakyat Malaysia iaitu Permai bagi memelihara kebajikan rakyat dan menyokong kelangsungan perniagaan. Berjakuk berserimbai ngintu pengerami rumah terbuka Tahun Baru Cina dalam tali arus bak Facebook rasmi Upis Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal Motek Maya Hari 6. Muhyiddin madah ke komuniti Cina di Malaysia mayuh mantuk bak pemansang ekonomi. Perkaranya nyadi ke Malaysia sebuah palan dagang temuai ti mata temuai ari menua luar. Ku iya nambah, pengandal Taun Chapi ungkup pengerami Taun Baru China sekali tu nyadika peransang dalam napi penguji ke nuntung menua maya diatu. Menteri Muda Kaunsil Kanan Menua Datu Doktor Penguang Manggil udah nurun ninjau Jalai Ulu Tinjar begulai enggau injinia bagian JKR Miri seraya matau kereja ngangkatmanah tikas jalai alun ke benung dipejalaika ba kandang endur nya. Projek tu beungkus sepenyampau RM700,000 udah dikemendarka Kepala Menteri Sarawak. Ku iya madah, pengawa ngangkat manah nya udah berengkah dipejalaika pengudah gaya hari beinsur manah dibanding enggau bulan ke udah. Ku iya nambah, iya deka minta agih tambah ungkup pengawa ngemanahka jalai nya laban mayuh endur ke bukai mega bisi rusak. Jalai Ulu Tinjar deka ngangkatmanah jalai belakin nyengkaum jalai tama ke genturung pendiau ungkup timpuh panjai. Nangkan ke nya, sentang projek ngangkatmanah Jalai Ulu Tinjar, ku iya madah, Kepala Menteri udah setuju projek ngemandahka jalai ari Simpang Lapok ke Long Tisam digaga tumu agi. Berebak enggau nya, aum koordinasi deka diatur enda lama agi berandauka sentang pekara nya. Pemansang ba Pelilih Kapit deka diteruska nyengkaum ba Megeri Kapit. Lima ari 13 projek pemansang agi ba renggat digaga, iya nya tiga di Kapit enggau dua di Song. Taja pen pia, projek Waterfront Belaga enggau Kapit Town Square udah tembu digaga. Ku Wali Kota Kapit, Lating Minggang madah, Opis Kandang Menua Kapit nyadi ijinsi ngereja semua projek nya ke mekuh ba pemansang ungkup Pasar Song, Belaga sereta Kapit. Sedang dilaksanakan buat masa kini kita ada lima, tiga di Kapit dan dua di Song. Untuk Song juga waterfront iaitu pasar kedua dan pasar ketiga. Dan di Kapit ni kita ada tiga, yang satu ialah untuk beautification of our lily pond. Yang kedua, waterfront yang pasar kedua yang kat depan tu. Dan ketiga adalah multi-story car park kita. Ya, itu yang dekat Kapit. Jadi keseluruhannya ada lima buah yang sedang dilaksanakan. Ungkus ngaga semua projek nya manggai 132 juta ringgit. Lating madahka bisi dua pemar ke ditapi lebuh ngaga semua projek nya. Siti ari pemar nya pengelekai igi penyakit COVID-19. Dari segi projek pembangunan projek ini, cabaran yang kita hadapi ialah pertama sekarang sebagaimana kita tahu kita masih COVID, itu adalah jadi satu cabaran untuk kita jugalah masa sekarang. Dan kedua, yang cabaran yang kita ada adalah yang projek yang ada di atas air ya. Jadi kita terpaksa tunggu pasang surut baru boleh buat jeti. Ini Berebak enggau nya, pemansang ke chakah dipejalaika ba Megeri Kapit ngubah gaya kanan endur nya nyadi lebih manah. Rayat puas ati meda pemansang enggau perengka guna ke bisi disediaka ba mengeri nya. Siku ari pedaja Amran Tahir madahka, nyau ka tetiap taun projek pemansang dipejalaika ba Kapit, sekalika ari sukut ekonomi rayat tauka infrastruktur. Dan pembangunan yang kita lihat banyaklah yang telah membangun sebelum ni belum lagi lah, belum apa, bukan belum ada pembangunan, tetapi sedikit demi sedikit Kapit membangun dari segi jalan raya, infrastruktur macam air dah telah dinaik taraf lah. Pemisi perengka guna baru ke mana ulih narit temuai datai nemuai ke Kapit, seraya ngerancakka pengawak dagang temuai di menuanya. Macam di Lipong yang akan datang akan memang cantik. Kan macam sudah contoh macam itu Town Square sudah siap. Macam sekarang pun ada buat pasar malam kan. Jadi macam banyak orang datang. Itu kan macam akanlah terusnya akan banyak pembangunan banyak lagi. Macam jalan layang juga akan siap. Itulah kan banyak orang melancong. Semakin banyak orang buatkan Kapit macam best lagi. Terkejut juga Mek Nangga, banyak perubahan. Dulu sik macam tu, sik crowded. Dulu cuma sik banyak pembangunannya. Kami Nangga bangunan-bangunan baru nak. Kini bila kami pergi kali tu kami Nangga macam-macam dah. Dah ada kedai baru, tempat letak kereta, gerai makanan, apa-apa je kedai kami Nangga. Banyaklah yang berubah. Naka tu dulu Berita Iban TVS lemai tu, seruran nyaga pengelikun diri besaup kitai nagang pengelekai COVID-19. Aku Setiu Dawi, salam hujung minggu.